Ассаламу алейкум. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Эфирде «Кризис кимге тарыкъ, алывчу языкъ» деген берилиш. Берилишни онгаргъан ва юрюте редактор Набиулла Магьамматов, режиссёр Аида Гьасанова. Республиканы оьсювюню аслу проектлерини арасында экономиканы ачыкълашдырыв дегени агьамиятлы проектлени бириси. Неге тюгюл, халкъны яшавун яхшылашдырмакъ учун юрюлеген гьаракатны ичинде гьукуматны экономикасын гётерив булан байлавлу ишлер инг алда кютюлмесе бажарылмай. Шоланы арасында ватандашланы ишчи ерлер булан таъмин этивню, сатыв-алывну масъалалары да салынгъан. Сатыв-алыв тармакъны рынок экономика ёллары янгы Россияны, ону ичиндеги бизин республиканы да халкъларына гьали де толу кюйде англашылмай. Алдагъы бизин социалист гьукуматда ватандашлагъа оьзлени яшавларын яхшылашдырмакъ учун сатыв-алыв ишлер булан машгъул болуп акъча къазанма ихтияр берилмей эди. Олай касбу юрютегенлеге севдюгерчилер деп эрши ат да тагъылып, ихтиярлар якълав къурумланы янындан къаршы чаралар гёрюле эди. Гьали севдюгерчилик инг тарыкълы ва кютме тынч касбу. Билген де, билмеген де, болгъан да, болмагъан да ону алып, муну сатып, акъча къазанма сюе. Гьукумат иш бермей, халкъ не этсин? Шону учун да шагьарланы ичинде гьар абатда бир сатыв-алыв базарлар ёлугъа. Бу бизин девюрдеги базарланы ичинде ашамлыкъ маллар да болма тарыкълы нормасындан артыкъ гёрюне. Олар артыкъ кёп экени саялы, къыйынлача сатылагъаны учун сакъланма тийишли божавлу гетип бузула. Базарларда тыш уьлкелерден гелтирилген емиш кёп. Шунча да емиш оьсдюрме онгайлы ерлерде яшасакъ да, ону оьзюбюз оьсдюреген кюйню унута барабыз. Йыракъдан гелтирген емишни гёрюнюшю янгы заманында арив болса да, сонггъа таба уьстю ёлакъгъа толуп бузулма башлай. Узакъ сакълансын деп, емишлени тюрлю-тюрлю сортларын чыгъарып, оьсюмлюклеге, тереклеге дарманлар уруп, агрохимия кюйлевючлер къоллап оьсдюрюлеген емиш къаркъарагъа пайдалы десе, инанма къыйын. Ону чу хурт да ашамай. Шолай емишлени багьалары гётерилгенни гёргенде, озокъда, тамаша боласан. Тек сатывчугъа яда алывчугъа айып этме болмайсан. О да, бу да чарасызлыкъдан эте. Пачалыкъ къурумланы гьайсызлыгъы къазапландыра. Ашамлыкъ малланы сан яны ахтарылмай, оланы багьаларыны тыйышсыз гётериливю тергелмей. Рынок экономиканы шартларында сатывчугъа кёп ихтиярлар бериле. Сюйген малны гелтирип, сюйген ерде, сюйген багьагъа сата. Сайки, мал сеники, сюйген кюйде сатасан. Алывчуну да бар ихтиярлары. Бир ихтияры бар: сюйсенг аласан, сюймесенг, хонтурлана туруп оьтюп гетесен. Сатыв-алыв тармакъда алывчуну янын тутуп, севдюгерчилерден ону къорума, якълама болар йимик гьукумат къурумланы янындан этилеген гьай этив бола буса да ярай, тек гёрюнмей. Алывчуну ихтиярларын якълавну къуруму да чы бар, тек ону пайдалы къуллугъу ёкъ яда иши бек осал юрюле. Багьаланы тыйышсыз гётериливю экономиканы оьсювюне де зарал гелтире. Багьаланы гётерме себеп болмасмы экен деп къарап турагъанлар оьтесиз кёп. Сатывчу оьзюгер болагъан гелим, пайданы артдырмакъ учун не пыштырыкъ да этме бола. Багьаланы гётерив шо пыштырыкъланы инг онгайлысы. Кризис, гёресиз чи, бары да ерде багьалар гётерилип тура чы деп, сатывчу оьзю тюз этегенни англата. Долларны гётериливю булан багьалар да гётерилди. Энни доллар аз буса да эниш тюшгенде, огъар гёре багьалар эниш тюшмей. Гётерилген багьалар еринде къала. Сайки кризис булан да севдюгер юрюте. Оланы тергеме деп къурулгъан къурумлар тергеме барса да, адатын этип гете, тийишли къуллукъ кютюлмей. Багьаланы бирден гётерилип къалгъанлыгъы себепленип, бир-бир кооперативлер, гиччирек фирмалар банкрот болуп кётюрлеше, ишчи ерлерин тас эте, оьзю къургъан ишден гёнгю тая, гележекде ону юрютме иштагьлыгъы сёне. Мен яхшы таныйгъан бир улан стол, шанжал этеген цех ачгъан эди. Гьали ону ишлери бузукъ, столлары, шанжаллары сатылмай. Неге тюгюл, оланы багьаларын гётерген. Себеби де тахта, бояв материалланы да багьалары гётерилгени булан байлавлу. Ол англатагъан кюйде, дагъысын айтмагъанда, лакны багьасы эки керенден къолай гётерилген. Сонг да нече тюрлю къурумлагъа, фондлагъа берилме герекли акъчаланы йибермесе, бажарылмай. Налоглар тёленмесе болмай. Ишчилеге алапалар берме тарыкъ. Ол кант этеген кюйде сатылмайгъаны саялы тёбе болуп турагъан стол-шанжалларын къайда салагъанны билмей. Сатывчулар кризис деген сёзден пайдаланып, сатыв малланы багьаларын гётерегени бек яман. Оланы бирлери оьзю къоллайгъан малланы алагъан ерлерде багьаланы гётерген деп ялгъан айтып да, алывчуну алдатып, оьз пайдасына къошум эте. Шолай сатывчу оьзю этеген иш адамсызлыкъ экенни англаса да, жанаварлыкъны бетин этип, акъчагъа сутур болуп, намусундан эниш тюшме де рази. Сатыв-алыв тармакъда багьалар бир ерде белгиленип токътамай. Гюн сайын оьрге юрюйген багьалар адам арагъа да татывсузлукъ гелтире. Сатывчуну да, алывчуну да арасына оьчлюк сала. Олар къурдашлар болма тарыкъ эди, тек душманлардай бир-бирин сюймейген болуп битген. Багьаланы тыйышсыз гётериливюн токътатмакъ учун шо къуллукъгъа къуршалгъан пачалыкъ къурумлар бизин республикада чы айрокъда тыйышлы къайдада иш гёрюп чалышмагъа уьйренмеген. Уьйренме де сюймейгенге ошай. Ону яшавгъа чыгъармай туруп, халкъны яшавун яхшылашдырма тарыкъ деген пачалыкъ умутгъа инанмагъа нече де къыйын. Берилишни къалгъан заманында сиз шулай къумукъ йырлагъа да тынгламагъа боласыз.